Ассаламу Ӏалайкум. Делера салам-маршалла, шапаӀат хуьлда вайна массарна а. Тахана юха а вовшахкхетий вай, сан тахана вистхиларан тема иштта ю: бийца нохчийн мотт аьлла. Мотт иза къоман са ду, ойла яра а, кхетама а, хьекъала а, дахара а йоккха хазна а ю и, хӀунда аьлча адамийн дахарехь оцу матто дакъа ца лоцуш цхьа а хӀума а дац. Цуьнца ду вайн дерриге а дахар, уьйраш, марзонаш, беш болу болх, цатемаш, хазахетарш, эхь, бехк, оьздангалла, ша дерриге а цуьнца ду. Мотт ца хилча, вайн ма-хаъара, къам хуьлуш дац, тӀаккха вайн нохчийн мотт схьаэцча, дуьненан гӀараболчу тахана Ӏилманчаша тӀечӀагӀдина талла а теллина ду, нохчийн къам уггар ширачех къам ду, тӀаккха цундела нохчийн мотт ширачех мотт бу аьлла. Вайн дайша, дедайша, ворхӀе дайша таханлерчу дийнахь и ларбеш, ба ца боуьйтуш, схьабеана бу, тӀаккха иза болх кхин тӀе чӀагӀдеш, нохчийн мотт баьчча а баьккхина, сий, пусар а деш, лакхарчу тӀегӀан тӀехь хила безаш бу и вайн нохчийн мотт. Дуьнен чохь дуккха а меттигаш ю, кегий къаьмнаш шайн и мотт лар а ца бина, и шайн Ӏадат лар а ца дина, дуьнен чуьра юкъара дӀадевлла. Цхьа дика и кхерам вайна бац. ТӀаккха дуккха белхаш бу цу тӀехь вай беш. Масала, оханан баттахь билгалдина даздеш ду вай нохчийн меттан де. Массо а дешаран учрежденешкахь, массо а оцу шуьйрачу хаамийн гӀирсашкахь жигара боккхуш бу кегийчеран дегнашкахь матте болу безам сов боккху белхаш. ТӀаккха и делахь а, лазамениг ала лаьа суна. ХӀинца хьо дӀаволавелча гӀаланашкахула, ярташкахула, дуккха а ю вайн организацеш, предприятеш, учрежденеш, урамаш, уьш дӀатоьхна йолу уй, вывескаш олу царах, цигахь дукха хьолахь яздина оьрсийн маттахь бен кара ца до. Нохчийн маттахь гочдина дӀатоьхна, дӀатоха хаза меттигаш, уьш а дуккха а ю. Иза и гӀалат вай нисдан дезаш ду. ТӀаккха кхин цхьаъ ду. И дӀатоьхна нохчийн маттахь яздина а цхьацца меттигаш гина суна гӀалаташ долуш, оцу текст юкъахь гӀалаташ долуш. Иза нисдан дезаш ду. Иза, масала, ара вай гӀалахь пачхьалкх гина суна, пачхьалкх корматаллин колледж аьлла яздина ду оцу цхьана колледжехь. Хила деза цигахь шолгӀачу дашехь иштта, корматаллин аьлла. Цигахь яздина корматаллин ду, ин ду. Цига луш ерг цхьа корматалла хила ма ца Ӏа, дуккха корматаллаш ю цига луш, цунна ма дукхалле терхьа хила дезаш ду и корматаллин аьлла. Я кхин масал далор ас. Маьждиг ду. Хьажмурдин цӀарах маьждиг аьлла яздина ду. Хьажмурдин, цхьана стеган цӀарах ма дуй, и краткий цигахь догӀуш дац. Хьажмурдин цӀарах маьждиг хила деза. Я кхин масал ду. Ламан аз аьлла, гина суна цхьа тоба а ю, цхьа кафе, ресторан гина суна. Ламаз аз, ламан аз аьлча нийса дац. Ламанан аз хила деза. И масалш дуккха а ду. ТӀаккха и царах гой шуна, вай нохчий дуккха а бу дешан говзанчаш, нохчийн меттан говзанчаш. Кхин ма а ца хилча, нохчийн меттан институт ю вай, куьйгалла деш Овхадов Муса волуш. Дуккха а говзанчаш бу-кх, царах дага а долуш хӀума дан дезара. Тахана со говзанча, со математик велахь а, делахь а, жималлехь дуьйна со нохчийн матте безам болуш хилла ву, цундела иштта и белхаш беш ву со, сайн ницкъ кхочу барамехь, сайн хьекъал, кхетаме хьаьжжина. 70 герга и нохчийн матте гочйина аса, и вай, и аса юьйцу организацеш, предприятеш дукха ю-кх уьш, урамаш а дерриге нохчийн матте гочйина аса, уьш аса шу кхеле дохку, и луучунна оцу YouTube канал чохь, интернет чохь карор ю, и сан и гочдарш карор ду, гочдарш аьлла цӀе ю-кх цуьнан. Луучунна карор ду-кх. Масала, хӀинца масех масал дало лаьа суна. Продовольственные товары олу вай. Ас иштта гочдина: кхачанан сурсаташ аьлла. Хозяйственный товар аьлла дӀатоьхна ду, гочдина дӀатоьхна гуш яц туьканаш тӀехь. Бахаман коьчал аьлла ас цунах. Сайн хьекъале, кхетаме хьаьжжина ду-кх аса. Столовая, кхачанан кхерч. ХӀора кӀоштахь КЦСОН олу цунах, комплексный центр социального обслуживания населения. Ас иштта гочдина и бахархойн хьашташка хьажаран, доладаран юкъаралла аьлла. ГӀалахь ю Дом моды. Куц-кепийн цӀа ала мегар ду цунах, рынок олу вай, йохкар-эцар керт ю-кх иза. ЗАГС. Иза там мах бар цӀа ду-кх, я меттиг ала мегар ду. Больница, иза цуьнан гочдина тӀелаьцна, тӀеэцна дош ду вай, лазартне аьлла. ЧИПКРО ю вай, Чеченский институт повышения квалификации работников образования. Хьехархой кхеташ кхиоран белхалойн говзалла лакхайоккху нохчийн институт аьлла. ООО олу-кх вай, общество с ограниченной ответственностью аьлла. Чеченское управление строительства аьлла, гина-кх суна яздина. Ас иштта гочдина: жоьпаллин доза тоьхна юкъаралла нохчийн гӀишлош яран урхалла аьлла. Налоговая инспекция ю вай, ял яккхаран инспекция ю-кх и, завод электроприбор ю вай. Тоькан гӀирсийн завод эр ду цунах, кондитерская фабрика олу вай. Мерзачу даарийн сурсаташ. И фабрика ала мегар ду, мерзачу даарийн фабрика аьлла. Художественная керамика. Исбаьхьаллин кхийра. Дукха дахарш, бийцаро бен мотт чӀагӀ ца бо, цхьа а мотт. Вай иза сов мел буьйцу, цуьнан хьал сов дер ду. Нохчийн мотт, ненан мотт бийца а, цуьнга йолу марзо, шовкъ, безам сов боккху Дала пурба лойла-кх вайна. Дала аьтто бойла, ладогӀарна баркалла шун, марша Ӏойла.